pas lo gran tit, parey labitid, avan konmans nouvel. Apartir Lendi prosen, erport enternasyonal pou fermen pour taksi ant minwi ziska 5 er bomaten dan kad mezir pour kontrol prezans bann drayver taksi laba. Konsey Minis in donn laprouvasyon Minister Finans pour antre an diskisyon avek Fon Monneter Enternasyonal pour konmans en nouvo fasilite sipor pour mentenir stabilite makroekonomik. PUC lans lapel avek bann zabitan Ile Perseverance pour aret fer vandalizm avek bann lenfrastriktir tel ki poto lalimyer ek bwat elektrik ki trouve dan sa distrik. Bann antite ki ganny en bout ou tou zot bidze avek gouvernman, i annan ziska lannen prosen pour zot met lenformasyon lo zot fonksyon ek travay dan domenn piblik. Nou vwar bann detay. Apartir Lendi prosen, tou drayver taksi pou bezwen kit erport minwi e retournen 5 er bomaten son lannmen. Me pou annan leksepsyon kan i annan serten vol ki arive ou kite pli granmaten. Sa i dan kad bann mezir ki Lotorite Laviasyon Sivil, SCAA, ansanm avek son bann partner e an konsiltasyon avek Lasosyasyon Drayver Taksi in pran pour esey adres bann konsern ki annan osize konportman serten drayver taksi kot erport. Pour sa konferans lapres, se ti Sef Egzekitif SCAA, Msye Gary Albert, ki ti anons nouvo mezir konsernan ler louvertir e fermtir erport pour bann taksi, dan prezans Direkter Zeneral Departman Transpor lo Later, Elvis Adrienne, Lenspekter Andre Sikobo ki ti pe reprezant lapolis, e Msye Sabri Khan ki responsab sekirite kot erport. Sa nouvo mezir kot erport pou ouver ant 5 er bomaten e fermen minwi pour drayver taksi, apard serten leksepsyon kan i annan vol pli granmaten, pou pran lefe konmansman semenn prosenn. Pour konmanse, sa mezir pou al pandan 3 mwan. Sa semenn ankor, sa size in retourn lo latab, apre ki drayver taksi zot menm in fer serten konplent, e in fer ki nou, lo kote gouvernman avek SCAA, nou'n zwenn ansanm sa semenn pour diskit en pe pli profon e avek bi, enn fwa pour tou, rod en solisyon pour adres sa problenm. Ansanm avek taksi, taksi osi ti la, chairman lasosyasyon taksi, avek en lot reprezantan taksi. E nou'n propoze ki i pli efektiv pour nou ferm erport ler napa mouvman avyon. So, nou pou ferm erport apartir minwi diswar, apartir Lendi ki pe vini, e nou pou reouver apartir 5 er bomaten. Sa i pirman pour taksi. Erport, an zeneral, li, i pa pou fermen. Akoz pou annan bann lezot lazans ki aktiv 24 lo 24 erport. Nou annan lapolis ki 24 lo 24, nou annan imigrasyon, parfwa nou annan customs, e lezot agencies ki, menm si erport i fermen, zot, zot aktiv back office, me zot, zot pou kontinyen ganny akse avek erport. Me zis ki ler 5 er bomaten i sonnen, la bann drayver taksi kapab konmans antre dan queue pour atann e pour konmans servi kliyan. Me i pa anpese drayver taksi antre, vin drop off kliyan. Parfwa zot pa vin drop off neseserman touris, me osi Seselwa, kapab travayer, kapab Skysurf, ouswa en lot lazans ki servi taksi pour drop off zot travayer. Zot kapab antre, drop off e ale. Nou, nou panse ki sa i en desizyon ki nou ganny fer ansanm. SCAA pa'n pran sa desizyon lo li menm, ansanm avek bann lezot stakeholders. E i osi baze lo rekomandasyon ki sorti kot drayver taksi zot menm. Akoz sa i pa en aktivite ki ganny fer par tou drayver taksi. I en pti gin drayver taksi ki pe fer li, ki pe afekte bokou lezot, ki santi napa en fair treatment. E pour nou, sa i meyer fason ki nou santi nou kapab adres sa problenm. Akoz ki napa reprezantan lasosyasyon taksi ozordi apremidi lo sa panel? Me nou'n enform zot ki apre meeting sa semenn, ki nou pou enform medya pour lenformasyon piblik e osi lenformasyon bokou lezot drayver taksi ki sa mesaz i ava ariv kot zot. E ler zot in kominik avek bann drayver taksi sa semenn, ki zot reaksyon? Eski zot in aksepte sa bann nouvo mezir? Zot in aksepte. zot in aksepte. E baze lo reaksyon ki nou'n gannyen, e i pozitiv, in dir ki enn fwa pour tou, lotorite in pran en desizyon pour met en lord avek sa problenm ki'n la pour plizyer lannen. Dapre Chairman Lasosyasyon Drayver Taksi, i annan plis ki 400 taksi Sesel. Anviron 80 parmi zot i stasyonnen kot airport. Parmi se Msye Walter Suzette ki dan sa biznes pour preski 8 an. Prezan sa mezir ki zot in pran, mon krwar i en pti pe harsh, akoz parler i annan avyon ki ale, si demen i arive en avyon i ale, apre i bezwen retournen, napa taksi la, ki mannyer nou pou debrouye? Ki mannyer ou pou travay? Konmsi lekel ki ou pou call pour dir tournen, ou pou bezwen call en drayver taksi endividyelman, sak enn par enn pour dir zot vin travay? Ou konpran mwan, akoz ler en avyon i kase, ou pa konnen, ou pa zanmen konnen. Avyon i tournen, i vin la, airport i fermen, napa taksi. Ki pou fer? Nou ti rankontre Chairman Lasosyasyon Drayver Taksi, Msye Ron Marie, kot lasose bann Zil Pros. By now, tou drayver taksi in fini konnen, akoz nou'n deza enform zot de moman ki nou ti sorti dan meeting avek bann lotorite. E vi ki annan bann regilasyon, e anmenmtan zot pe santi pour dir ki aktyelman sa lakantite taksi ki pe reste la, swa zot dir ki en threat pour sekirite airport. Ou krwar i en bon desizyon ki zot in pran, kwa? Non, mwan, ler zot in pran sa desizyon, mon zis mon met devan zot pour dir ki rezilta ki pe kree sa tansyon lo queue airport, i se ki i annan en lack of enforcement nationwide, vedir partou dan lo Mahé li menm li. Sa bann lalwa ki sipoze ganny enforce, ki zis taksi ki sipoze transport bann kalite kliyan ki ganny klase dapre nou polisi, i pa pe ganny enforce. E si sa i ganny enforce, vedir i pou retir sa bann burden lo taxi queue. Ou konpran? Taksi pou flow. E sa konferans lapres an sa ki konsern fermtir airport pour bann drayver taksi pou pase an antye dan News Extra Mardi. Konsey Minis in donn laprouvasyon pour Minister Finans antre an diskisyon avek Labank Mondyal e osi IMF pour kapab konmans en nouvo progranm sipor avek bi mentenir stabilite ekonomik e pour kontinyen avek lenplimantasyon progranm reform. Konsey Minis in ganny met azour lo sa lenplimantasyon sa progranm reform dan son rankont ki ti fer yer. Vis Prezidan Ahmed Afif i dir sa sipor i permet Sesel kontinyen gard son pozisyon konman en pei ki annan en bon disiplin dan fason ki pe fer marse son lekonomi. I annan en gran lavantaz pour annan en progranm IMF avek ou pei. Akoz? Akoz ler IMF i debout akote ou, mon dir debout akote ou, parski ler nou ti annan premye, ti apel standby, i la obor ou li. Apre i extend son fasilite avek ou. I annan en lavantaz dan lesans ki tou bann lezot dimoun, bann lezot pei otour lemonn ki pe regard Sesel, i regard li konman en dimoun, konman en pei ki annan en disiplin ki'n ganny etabli dapre norm enternasyonal. Par egzanp, zot pou mezir ou lo ou performans fiskal, savedir taks, kantite ou anmase, ki kantite ou depanse, zot get ou balans. Eski en dimoun ki depans sa ki i gannyen? Wi. Eski en dimoun ki i pe zer son taks byen? Tou dimoun pe pey taks byen dan sa pei? Zot veye. Eski en pei ki i kapab soutenir tou son bann det? Eski tou son bann kreansye i pe repey tou son det a tan? Pa zis peye, me a tan. Eski bann labank dan son pei i stab? Sa se sekter moneter. Eski prodiksyon dan son pei i normal? Eski son to lesanz i stab? Tou sa bann kriter, se bann kriter ki Labank Mondyal e IMF zot veye lo en pei. Si ou debout ou tousel, ou napa en standar avek en meziraz par en dimoun an deor ou sistenm, sa kredibilite ki pou atase avek sa performans i pa parey. E ler ou annan ou dan en progranm ki ganny mezire par IMF, ou kredibilite i bokou pli o. Kote sa i ed ou prezan, si ou annan en bon kredibilite? Si ou annan ou en fasilite avek en dimoun endepandan ki evalye ou, e i donn ou en, sak fwa i fer son review, i donn ou en bon ranking, i permet ou ganny sa bann kondisyon meyer avek bann labank. E si ou kapab ganny en rediksyon dan lentere, par egzanp, zis 1% rediksyon dan lentere, i kapab sov pei 3 milyon dolar dan en lannen. Petet akoz zot in swazir bann sok relye avek klima. Konmsi ler zot pe demann sa larzan. Mon krwar de rezon. Enn, nou pe deza koz lo lafason ki nou krwar nou konman en pti pei, nou pe ganny afekte par bokou keksoz ki napa nanryen pour fer avek nou aksyon. Par egzanp, si ozordi nou war nou losean i ranpli avek plastik, bann keksoz ki pe flote, ki al fini lo nou bann zil, i napa nanryen pour fer ek nou, akoz nou konnen bann keksoz ki tonm laba pa sorti kot nou. Me selman kou pour anmas zot i tonm lo nou. Lemonn antye osi i rekonnet pour dir polisyon ki pe ganny fer dan lemonn pe afekte zot lekonomi. E pour nou, byensir. Alor, si nou krwar pour dir i enportan pour nou adres sa bann keksoz, nou anvi montre pour dir dan nou bann progranm osi, nou pou entegre tou bann mezir ki annan pour fer avek pran aksyon kont bann keksoz ki andomaz nou lanvironnman. E Konsey Minis in osi dakor ki progranm sipor bidzeter ki Labank Devlopman Afriken ek Labank Mondyal i donn pei, i ganny entegre dan plan travay bann minister relevan. Sa progranm sipor bidzeter ti komanse an 2020 an rezilta lenpak pandemi COVID-19 e i baze osi lo lekar ki annan dan finansman. Ou konman en pei, ou bezwen montre parmi tou lezot keksoz ki en priyorite pour ou, par egzanp lakaz, semen, ledikasyon, lasante, ou osi annan en eleman kot ou montre kot tou sa bann diferan minister, zot osi zot pe zwe zot rol relevan kot i konsern sanzman klima. Par egzanp, si nou dir pour dir nou pe polye nou lanmer tro bokou, e lemonn osi pe polye lanmer tro bokou, oli sa konponan dan ou curriculum ledikasyon ki montre pour dir ou pe edik zanfan e sansibiliz zot konsernan polisyon? Ki bann lezot mezir, Minister Finans par egzanp, ki ou pe fer pour anpese ki plastik i ariv dan delo sale? Eski ou pas regilasyon? I osi enn. Toultan ler nou koz sanzman klima, nou mazin zis Departman Sanzman Klima oubyen Departman Lanvironnman. Me i annan tou en seri lezot lorganizasyon. Se sa eleman ki zot pe anmennen ladan. Pa vedir larzan pou ganny donnen Minister Ledikasyon an plis pour li al fer progranm sansibilizasyon lo plastik. Non. Me selman zot anvi war pour dir ou progranm i serye, ou progranm i annan en plan konpreansiv ki met tou dimoun dan sa portre. Parmi lezot size, pandan son rankont yer, Konsey Minis ti osi aprouv propozisyon pour gouvernman servi en sistenm otomatik pour bann transpor gouvernman resevwar karbiran lo laponp. En sistenm ki ozordi i lo papye. Son monitoring i difisil. Sa sistenm ki gouvernman pe propoze, se enn ki nimerik. Ki mannyer i pou vin nimerik? Kot petrol station, pou annan en operater ki i pou met li son fasilite an plas pour bann loto gouvernman ki pou al kot li. E lo sistenm administrasyon dan sa bann diferan departman, i pou al lo la, i pou aprouve pour dir ozordi GS 235 i ganny otorize pour pran 1000 roupi fuel. E de ki otoriz sa, sa drayver i osi annan swa en tablet, swa en app ki li al avek. E ler i pou ariv kot stasyon, i pou annan osi en QR code lo son loto. E fodre sa QR code lo son loto i ganny scan pour konnen pour dir sa veikil li menm ki'n arive. E ler i konmans met fuel, sa reading lo sa laponp i pe al lo sa sistenm otomatik. E sa drayver i bezwen verifye atraver en kod ki li pou key in ler i laba. Savedir si fuel pa'n antre dan sa loto, otomatikman administrasyon pou konnen. Konsey Minis in aprouv regilasyon ki'n ganny drafte lo portabilite nimero telefonn portab. Sa i en servis ki permet en dimoun gard son nimero telefonn portab ler i sanz operater. Sa regilasyon pou fer li obligatwar pour bann operater enplimant sa regilasyon pour dimoun ki annan nimero prepaid ek postpaid. Dan son rankont touzour yer, Konsey Minis ti aprouv lamannman kontrol trafik dan por ki date depi 1973. Bi sa regilasyon se pour adres bann lerer dan sa regilasyon. Parmi bann lamannman, lavites pou ganny mezire an servan en nen olye mil notik, e vites ki en bato i kapab fer ler i antre dan por i 5 nen. I annan osi logmantasyon dan lanmann pour fer lavites an ekse dan por sorti 500 roupi pour vin 2000 roupi. PUC i konsernen avek lakantite ka vandalizm ki pe kontinyelman arive avek bann lenfrastriktir tel ki poto lalimyer ek bwat elektrik ki trouve Perseverance. Se pour sa rezon ki PUC pe lans lapel avek bann dimoun ki pe fer sa bann aktivite vandalizm pour arete. Sef Zofisye Loperasyon kot PUC, Ravin Sunassee, ti fer sa lapel pandan en konferans lapres. I annan anviron 3 mwan depi ki PUC in konmans fer travay renovasyon lo bann poto lalimyer, bwat elektrik ek son bann soustasyon ki'n ganny andomaze dan distrik Perseverance. Sa i apre ki zot in ganny plizyer konplent sorti kot bann zabitan sa distrik. E la, avek plis ki lanmwatye travay renovasyon ki'n konplete, PUC i konsernen avek lakantite ka vandalizm ki pe rekonmanse lo bann lenfrastriktir ki zot in fini travay lo la. Bann cubicle street light i ganny kase, padlock i ganny kase, tou bann control panel ladan i ganny kase, breaker i ganny met off, e sa i pe met nou retar en kantite dan nou louvraz. Akoz dan en kote, bann rezidan Ile Perseverance pe konplent akoz napa lalimyer, vandalizm, bann voler, e dan lot kote, nou pe ganny bann such illegal tampering lo nou bann lenfrastriktir. Apard ki vandalizm lo bann lenfrastriktir, kab ki PUC i servi pour fourni kouran dan serten parti Perseverance in osi ganny koupe e vole. Msye Sunassee i dir ki tou sa bann ka in ganny raporte avek lapolis, lotorite distrik ek Minister pour Later ek Lakaz. PUC in aste bokou kab, in konmans pase, zot in koup kab, zot in vole. Si nou kontinyen koumsa, premyerman, i pou enposib pour nou fini all remedial work. Konsonmater, zot problenm pa pou ganny rezoud. Dezyenmman, i annan bokou kab ki live, e ler dimoun i tamper avek, zot met zot lavi at risk. Zot pou perdi zot lavi akoz i danzere, elektrisite i touye. Alors, ozordi mon ti a kontan lans en lapel bann dimoun ki pe fer sa, silvouple, aret fer, akoz i pe kree en kantite lenkonvenyans pour tou rezidan Ile Perseverance. Me kestyon i reste, kwa ki PUC pe fer pour ranforsi sekirite kot sa bann lenfrastriktir i sitiye? Street light pour Perseverance, pour le moman, i ankor anba responsabilite MLH, e partou lo Mahé, Praslin, La Digue, dan bann lezot rezyon, i pour SLTA. PUC la in step in pour ede soulaz en pe sa sitiasyon. Kote konsern additional protection, yes, nou kapab have a meeting avek MLH, camera i en solisyon, me bidze. La prezan ki nou bezwen fer la, nou bezwen rod additional funding pour go back to tou louvraz ki nou'n fer, met bann additional reinforcement lo bann cubicle, ki tou sa bann kou ki nou pa'n prevwar dan nou bidze. Me antretan, Msye Sunassee pe lans lapel avek bann dimoun ki pe fer sa bann aktivite pour arete akoz i enn ki danzere. Bann antite gouvernman ki ganny tou zot bidze oubyen en parti zot bidze avek gouvernman, i annan ziska lannen prosen pour zot met tou lenformasyon lo zot loperasyon e travay dan domenn piblik. Komisyon Lenformasyon in donn sa notis e sa ti pibliye dan Gazet Ofisyel. Komisyon Lenformasyon in dir ki sa bann antite fodre servi bann metod nimerik pour zot kapab donn dimoun sa lenformasyon. I mandatwar anba Lalwa Akse a Lenformasyon pour bann lorganizasyon piblik pibliy serten lenformasyon ki lalwa li menm i apel proactive disclosure of information. Ki lalwa i dir lo proactive disclosure? Ler nou pe koz proactive disclosure vis-à-vis the Information Commission and the 2018 Access to Information Act, i en konsep tre senp, i en term tre senp, ki zis vedir ki public bodies, sa bann lenformasyon ki zot pe prodwi, ki zot pe servi toulezour dan zot louvraz, zot en pe aktiv pour zot devwale volonterman lo zot public website, olye ki espere pour manm piblik vin kot zot, vin demann sa lenformasyon. Lalwa Akse a Lenformasyon i spesifye ki bann lenformasyon ki bann antite i sipoze devwale proaktivman, parey polisi, prosedir, rapor, kontra, lalis bann travayer, zot pozisyon, responsabilite ek saler, zis pour nonm enn de. Si ozordi mon anvi konn meeting minutes 2018, mon bezwen desann Victoria, mon bezwen al kot Registrar's Office, park, ale, fer request, e esper en semenn apre, retournen pour mon ganny sa lenformasyon. Me la, lo sa SR ki'n pase, ki nou dir, please put it on the public website, ou kapab ganny sa lenformasyon imedyatman. Lenformasyon parey annual reports, lenformasyon parey public spending, lo bidze. Ki sa zot in bidzete financially, ki sa zot in depanse, ki kalite kontra zot in donnen. Sa kontra, ki kriter zot in servi pour donn sa kontra, ki valer avek lekel. I annan serten kalite lenformasyon ki bann public bodies osi servi, zot travay lo la. Findings, bann reports, bann surveys, bann environmental impact assessment reports in the works period i ganny prodwi, ki i devret met lo sa zot website. Komisyon Lenformasyon in konfirmen ki plizyer lorganizasyon pe deza partaz zot lenformasyon, swa atraver kopi ki zot print ou lo zot website. Nou war ki sa i pa consistent. Serten lorganizasyon, bann public body ki petet i annan plis resours, resours imen oubyen resours finansyel, oubyen i annan sa lespri ouver, progressive, zot kapab fer en pe pli bon konmsi travay lo la. Serten lorganizasyon, petet zot napa sa sitan sa kalite kapasite, petet even understanding. Ki nou ti anvi, ler nou'n travay lo sa SR, nou ti pe mazin en practical approach, ki mannyer nou kapab anmenn bon sanzman ki pou ed tou dimoun. E ki mannyer nou kapab monitor li in a positive way. Pa pour nou vini pour sey donn deterrence or punitive damage, me sey rod en fason ki nou pe all kontribye dan en progressive way. Komisyon Lenformasyon pe met lanfaz lo litilizasyon teknolozi, akoz Madanm Hassan i dir i pli konvenyan e efikas dan lavites ki dimoun i kapab akse lenformasyon. Sa lapros ki nou'n adopte i via technology. Technology is at the heart of this SR, public website, nou'n met lanfaz lo la. Nou konnen nou'n fek pas dan le 8 Mars, International Women's Day, the theme was digital. Ler nou pe koz teknolozi, le 28 Septanm 2022, nou'n selebre nou Universal Access to Information Day. The theme was Artificial Intelligence and E-Governance. So, i enportan ki nou konmans konmsi met lanfaz lo la e nou devlop sa pour byennet tou dimoun dan pei. Sa lannen i fer 5 an depi ki Lalwa Akse a Lenformasyon ti vin an fors. E sa interview avek Komisyon Lenformasyon pou pase an antye dan progranm News Extra taler 9 er lo SBC 2. Legzersis militer Cutlass Express, ki'n organize en fwa tou le lannen, e sa lannen sa pe fer sa semenn, e dan kad sa legzersis, diplomat bann pei partisipan, Kanada, Grann Bretayn e osi Lanmerik in vizit sant kordinasyon rezyonal ki kordin bann loperasyon militer dan mazorite was Losean Endyen. Meyer fason pour bord bato, mannyer pour met sispe anba kontrol e osi fason fer lafouy lo bato, i parmi legzersis ki bann zofisye militer Sesel i aprann pandan legzersis Cutlass Express. Sa legzersis i enn ki pe fer toulezan pandan sa bann dernyen lannen. I en kolaborasyon anba progranm MAZE ki travay lo sekirite maritim dan les e sid Lafrik. Parmi pei ki partisip etrwatman avek bann pei larezyon i Grann Bretayn, Kanada ek Lanmerik. Zisteman, diplomat le trwa pei in vizit Sant Kordinasyon Rezyonal RCOC Bois de Rose pour ganny en pli bon apersi bann loperasyon sa sant, sirtou la ki sa legzersis Cutlass Express pe fer sa semenn. Nouvo O Komiser Kanada pour Sesel, Kyle Nunas, i dir ki son apersi lo sa legzersis i pozitiv. But what I hear from both sides is that this is an operation that's working extraordinarily well. My understanding is that, I mean, you have, the Canadian Coast Guard has great expertise and technologies. We share a very large body of water to patrol, so we have not only lessons to bring to Seychelles, we have lots to take back to Canada. I think it's a two-way exchange. My understanding is that after every mission, the Seychelles side takes on board all the lessons learned, and the next time that the Canadians come back, they're just astounded as to how more advanced they are the next time. And so my recommendation is to keep on doing what's working very well. Depite O Komiser Britanik pour Sesel, Matthew Harper, li i dir ki i apresye zefor ki Grann Bretayn ek Sesel i mete dan sa legzersis. Malerezman, nou napa en bato dan larezyon pour lemoman. Selman nou met en ta zefor dan Cutlass Express. Parey zot konnen, nou annan en liaison officer baze isi, RCOC, i la konmsi 24 lo 24. So nou krwar nou kontribye en bon pe. Sa ki enportan pour en keksoz koumsa, i lenformasyon. Ki mannyer ou kapab partaze sa lenformasyon? Eski ou annan sa lagreman dan plas konmsi pour permet ou fer sa? Be apre, si i marse, konmsi day to day si i marse, ziska prezan, mon kapab dir, i byen successful. Nou swete i kontinyen koumsa. Konseye Lanbasad Ameriken pour Sesel, Jim Donegan, i dir ki Lanmerik pou kontinyen donn tou son sipor pour asir sekirite maritim dan larezyon. From all the reports that I've gotten, it's been a very successful operation. You know, the purpose of Cutlass Express is to address the problems in the maritime region here collectively, with all of the countries that are involved with the exercise, putting together their assets, their intelligence, their capabilities, the physical ships that they have to use in the region, and so to act collectively to address the security threats that are unfortunately increasing in the Indian Ocean region. Legzersis Cutlass Express pour sa lannen i ekspekte fini pli tar sa semenn. Apre ki ti anonse yer dan nouvel ki bann sant koleksyon pou konmans aksepte selman kann e boutey an ver, konmansman Lendi, enn parmi sa kat sant koleksyon lo Mahé in donn son lopinyon e lefe ki sa pou annan lo son biznes. Zot pa pe pran boutey PET pour lemoman. Zis pour fer rapel, yer ti anonse ki apartir Lendi, bann sant koleksyon pou konmans aksepte kann ek boutey an ver selman. Francky Bacchus i propriyeter sant koleksyon Anse Royale, depi yer swar i pe ganny call pour bookte bann kliyan pour konmans son loperasyon Lendi. Yes. Wi, nou pou konmanse Lendi. Selman nou pou pran zis kann avek glas parey ti dir dan konferans lapres. Wi. E selman Lendi ek Mardi nou'n fini bookte, ou pou ganny Merkredi apepre dan 11 er. Wi, wi. I fer premye fwa ki bann sant koleksyon i ferm pour sa kantite letan. Bacchus i eksplik lefe ki sa i annan lo son biznes. Pour sa dernyen 3 mwan edmi ki nou pa'n travay, i vedir ki nou pa annan en reveni dan sa biznes. Nou'n bezwen tir dan nou fon ki nou'n fer lannen pase pour pey nou travayer, nou utilities, nou rental, patant, lasirans, nonmen tou bann depans ki biznes i bezwen incur pandan letan ki fermen. E premye fwa ki arive ki nou fer sa gro perd. Bezwen war nou pe pey travayer malgre endirekteman nou pa pe travay. Nou foreigner ki travay ek nou osi, nou pe pey son lakaz, nou pe pey son saler. Tou sa ki incur avek sa biznis, nou pe bezwen depanse undoubtedly. Eski ou annan en plan petet pour lefitir, akoz zot dir ki premye fwa en keksoz koumsa i arive, prezan ki ou anvizaze fer? Ok, basically, nou ti annan en meeting avek Lekonomi Ble de semenn pase, pour vwar ki posibleman kapab ganny fer avek sa bann materyo dan plas eksporte ki koute. So, si ti annan envestiser isi menm Sesel ki ti kapab transform sa bann materyo, parey PET, kannik glas, isi menm, trade isi menm, posibleman si ti arive kot ou kapab fonn sa PET, fer keksoz avek, ti pou pli bon pour pei. Zot pa pe aksepte boutey PET pour lemoman, e sa pou annan lefe lo bann dimoun ki anmase, osi ki bann sant koleksyon. Be sa PET li menm li ti ed en kantite kliyan, parski i ti parey en labank, defwa i annan kliyan ki vin la, i vin vann son PET, dir ou pe al pey patant son loto, i pe vin rod la, i pe al aste larou. I annan dimoun dir ou i pe al pey son elektrisite, i ti ed en kantite dimoun ki le anmase. Nou pou perdi reveni, nou'n deza konmans perdi reveni pour plis ki 3 mwan edmi lo PET, e nou pou kontinyen perdi reveni, parski PET li menm li, lo sa recycling list, PET ti apepre 60%. Nou pa'n aste pandan letan ki nou pa'n travay, me selman, parey zot pou vwar, nou bann kliyan ki napa ase lespas in vin store isi. Ok, me selman si nou kontinyen les kliyan vin store isi, nou pou napa landrwa pour akse nou premise ki par deryer. Enn bann kliyan sant koleksyon Anse Royale in vin stok en pe sa bann boutey e kann kot sa sant, vi ki napa ase lespas pour zot kontinyen stoke. Nou pe sey ed zot akoz i annan zot, zot landrwa i deza fini plen. Nou pa pe ed tou dimoun, me bann kliyan ki annan bokou, nou pe ede stok dan nou landrwa pour ziska ler i ouver. Lo kote bann dimoun petet ki viv lo la, ki konnen ki abitye anmas sa PET obor semen. I annan zot ki kontinyen anmas PET, me selman zot pa vin vann kot nou as a redeem center, zot bezwen vann kot bann middlemen ki sa income ki zot gannyen pli mwens. I annan bokou sa PET li menm ki i annan dimoun ki pa pe anmenn kot redeem center, ou war PET pe konmans retourn en pe dan lanvironnman. I pa pe retourn 100% that much, selman still ou trouv i annan en pe. Me dan minit ki sa progranm i ariv kontinyen, nou pou war sa bann dimoun ki retir sanmenm sa PET dan lanvironnman, i a netwaye anmenn. Zis pour fer rapel, manm piblik pou bezwen boukte en lapwentman avan ki zot anmenn zot kann oubyen boutey an ver kot bann sant koleksyon ki pou reouver apartir Lendi. Bomaten, Lazans Servis Tenny Dife avek Sovtaz in reponn lapel pour tenny en dife dan en lakaz dan Village Roche Caiman. I paret ki ler bann zofisye sa lazans ti ariv kot sa lakaz, bann vwazen ti'n kapab met sa dife anba kontrol, me bann zofisye in fer sir ki sa dife ti'n ganny tenyen konpletman. Napa si konmkwa sa dife in fer gran domaz e pankor etabli lakoz sa dife. Ansenyan ki annan latitid negativ anver langaz Kreol e legzanmen alafen lannen ki Cambridge i prepare kot Sesel napa kontrol lo la, i de parmi bann fakter ki fer ki langaz Kreol pa servi ase dan lekol. Sa bann pwen in resorti dan en seminar ki Liniversite Sesel in fer avek detrwa direktris lekol primer e segonder. Sa i annan pour bi adres problenm tranzisyon langaz Kreol dan lekol. In fer anba tenm konprenezon langaz dan polisi ledikasyon e langaz lenstriksyon dan bann pei Lafrik dan sid dezer Sahara. Sa in fer kot Liniversite Sesel Anse Royale. Se dan laklas A11 kot Liniversite Sesel ki detrwa direktris lekol primer e segonder, osi byen ki de manm Lenstiti Resers Ledikasyon e Sosyo-Ekonomik kot UNISE, ti zwenn pour en seminar. Son tenm sete konprenezon langaz dan polisi ledikasyon e langaz lenstriksyon dan pei Lafrik Sid avek dezer Sahara. Seminar ti baze lo en proze ki Profeser Mats Dutschmann e Dokter Justin Zelime kot Liniversite Sesel pe al fer an Zilyet. Me avan koz lo sa proze, zot ti prezant rezilta plizyer resers ki zot in fer lo sa size avek bann partisipan. Sa sete pour idantifye bann problenm tranzisyon langaz dan lekol. Me dan sa resers ki zot ti fer an 2017, zot ti fer lo tou le trwa lalang ofisyel dan lekol, enkli lansennyman lasyans sosyal an servan Angle oubyen Kreol. Zot ti fer sa dan preski tou lekol primer Sesel. E la zot ti dekouver ki 96.5% ansenyan i annan en latitid negativ pour servi Kreol dan laklas. E sa in ogmante pandan sa dernyen deseni. Etidyan i ekrir pli gran fraz an Kreol konpare avek Angle. Bokou etidyan ki perform pa anba nivo e lezot pwen. E Liniversite Sesel pe al fer en proze zisteman pour rod fason pour donn sipor etidyan e ansenyan an term langaz. Sa i lo kote laprantisaz e lansennyman. Anyelman. Sa sesyon in ed mwan konman direktris lekol pour fer en pe refleksyon lo laprantisaz langaz Kreol ek Angle dan lekol. In fer mwan konman en edikater, konman direktris pour petet letan mon retourn dan lekol pour mon al revwar laprantisaz langaz Kreol ek Angle, petet vwar bann nouvo stratezi ki nou kapab anmennen, akoz parey nou'n vwar, Kreol li osi i annan son plas dan laprantisaz. En pti pe lizaz Kreol dan laprantisaz, sirtou laprantisaz dan langaz. E mon krwar pour dir nou dan bann lekol primer nou met bokou lanfaz lo Kreol dan laprantisaz, e petet kekfwa sa resers li i ava anmenn nou dan en lot direksyon pour nou vwar ki mannyer ki nou servi li or not pour nou kapab devlop zanfan an antye. Sa proze i pou rode e konpran bann prensip par deryer polisi langaz dan ledikasyon e ki mannyer bann dokiman ledikasyon i adres larealite e defi relye avek laprantisaz e lansennyman en dezyenm langaz. Zot pou osi rode ki mannyer etidyan e ansenyan i adapte avek sistenm ki an plas. Zot pe osi travay avek Latanzani e Zanzibar pour sa proze. Nou, nou krwar ki sityasyon langaz i en bann lakle ki kekfwa pou ouver sa laport ledikasyon pour tou dimoun, akoz sa ki enteresan. Nou pa pou zis konmsi envit sa sistenm san travay ansanm avek bann ansenyan lekol. Savedir bokou sa proze i konsern obzerv sa ki arive dan laklas, e koz ek bann ansenyan, koz osi ek bann etidyan ki zot leksperyans, apre nou a gete ki mannyer sa nou kapab devlop en sistenm ki tou dimoun konmsi i par ladan. Profeser Matz i osi dir akoz ki langaz Kreol in perdi son valer lo langaz Angle e osi rol paran lo sa size. Byensir, bann paran zot anvi sa ki pli byen pour zot zanfan, sa i lozik. E si ou get sistenm ki mannyer i ete, bann sistenm IGCSE, tousala i an Angle, legzamen an Angle, i ganny marke, mon krwar Cambridge ki zot marke an deor. E byensir, paran i konsernen pour zot manmay, konmsi vreman koz sa bon Angle ki fodre dan sa legzamen. Me anmenmtan osi, si ou pe get konnesans en size parey biyolozi, i annan ta keksoz ki ou bezwen konpran, e OK, ou servi Angle, selman Angle pa primer, sa ki primer, se bann keksoz ki ou konnen. E mon krwar ki ou kapab aprann keksoz an Kreol, apre tradwir an Angle osi. Me ou bezwen respe ki nou bezwen fer en fason pour siport manmay, pour zot vreman konpran sa ki pe arive lekol. Pa zis konsantre lo Angle ouswa Kreol ouswa isi laba. Me isi, mon krwar, dimoun i krwar ki Kreol i pe blok sans manmay. Me mwan, mon krwar pa. Dan sa seminar, in osi fer resorti ki enn bann fakter ki Angle i servi plis dan lekol, i se ki i en langaz ki ler ou voyaz deor, swa pour al liniversite, i en langaz ki zot servi. Sa proze pou konmans an Zilyet e i pou fer par faz. E pour annan plis lenformasyon lo sa size dan News Extra tanto lo SBC 2. I annan dezyenm edisyon konpetisyon sanson tradisyonnel ki'n ofisyelman lanse ozordi. E sa i en konpetisyon ki Fondasyon Kiltir Seselwa ansanm avek Konsey Nasyonal pour Lar e Lartizana in organize. Konpetisyon sanson tradisyonnel ki ti fer lannen pase pe kontinyen sa lannen. Sa konpetisyon i fer pour valoriz bann diferan kalite lanmizik lokal ki form parti nou leritaz. Fondasyon Kiltirel Sesel in fer remarke ki si pei pa met zefor pour promouvwar devlopman lanmizik lokal, i pou disparet. Me sa konpetisyon pou ede donn en platform pour promouvwar li plis. Lannen pase ti, mon kapab dir, ti gou, ti eksitan, pa zis pour bann zanfan, me osi pour nou. E atraver bann diferan latelye pour partaz konesans ek sa bann zanfan, mon krwar nou'n senm bann legren ki prezan i pral zermen. Sa konpetisyon i pou ede donn en platform nou bann artis ki pe leve, ki annan lanmour pour sa zanr lanmizik lokal, en loportinite pour zot vin devan e montre zot talan. I pou osi ede kree en lot zenerasyon mizisyen ki zwe lenstriman tradisyonnel ki'n vin vreman rar dan Sesel konmela. Dan sa dezyenm edisyon, Fondasyon Kiltirel Sesel ek Konsey Nasyonal pour Lar ek Lartizana, NACC, pe ofer trwa labours mizikal pour bann finalis. I vreman en lepa enorm pour sa bann partisipan ki pran labours. I en lepa neseser dan bon direksyon devlopman nou lanmizik Seselwa. Bann sanson ki bann finalis in partisip avek pou ganny mete lo en album konman en souvenir. Msye Victor i dir ki pour sa dezyenm edisyon sa konpetisyon, kriter pou reste parey. Par egzanp, laz pour partisipe i 10 a 25 an e bann sanson ki zot partisip avek i bezwen bann sanson tradisyonnel. Nou pe donn en pe letan bann dimoun pour vin pran zot form, e ankor i bann landrwa labitid. I annan, ler mon dir labitid, i posib apard ki NACC nou pou met osi dan bann landrwa, dan bann kominoter kot i pli pros pour bann dimoun, parey dan lekol sirtou. Lannen pase nou'n war pour dir i ti ase kler pour tou dimoun ki ou baz ou sanson lo nou tradisyon. Moutya, i kapab sokwe, i kapab kontredans. E pa bliye, lannen pase, i annan de fiy ki ti fer de zoli kontredans, en. Pa zis zot in annan kouraz pour fer li, me mon mazinen donn lide lezot dimoun, bann posibilite ki nou bann manrmay i annan e ki zot kapab sorti avek ler ou donn zot sa loportinite. Konsey Nasyonal pour Lar ek Lartizana ansanm avek Fondasyon Kiltirel Sesel pe al siny en lagreman pour zot kapab kolabore lo bann travay pour transmet konesans kiltirel avek bann zanfan. In ler, letan in arive la pour nou bouz delavan avek tel proze koumsa dan nou pei, dan nou kanton, kot nou bann zenes i viv, kot nou bann zanfan i viv, kot nou bann paran i la, ki ankor annan sa bann lentelizans kiltirel ki kapab partaz avek sa nouvo zenerasyon. Dernyen ler pour anrezistre le 17 Avril e final pou fer le 9 Septanm. Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvester Radegonde, ti antet delegasyon Sesel kot miting anyel bann minis zafer etranzer Commonwealth ki ti deroule Lonn yer. Sa konferans ti deroul anba tenm Formasyon en lavenir soutenab e dan lape. Lo sa tenm, Minis Radegonde ti koz lo lenportans rol Commonwealth pour promouvwar konprenezon e respe pour bann norm enternasyonal. Minis Radegonde in osi partisip dan lezot levennman pour komemor lazournen Commonwealth. Sa ti enkli en seremoni depoz kouronn fler kot en moniman ki komemor bann solda sorti dan diferan pei Commonwealth ki ti mor pandan Premye e osi Dezyenm Lager Mondyal. E nouvel enternasyonal an bref in anmenn nou alafen bilten. Tre byento nou pou annan nou nouvel sports parey labitid. E osi pa bliye ki lo SBC 2 nou pou annan nou progranm News Extra. Mersi pour swiv bilten.